Sanamahi Laining Chatpa mi amana ihan hana chatkadaba lambidi yeknaba pukning tarukpu khudum channaba hotnaba sini. Yeknaba pukning tarukpu khudum chanduna pukning asi taru taruna lairaba matungda Laining khuda nipal haibadi wakhal nipal asibu chena konsinjaduna masa masabu ing tapami ama oiba ngamlabadi mi adu lemna manglaroi. Mapu mahakpu soidana phangjaba ngamlagani. Yeknaba pukning taruk adu punna khangminasi ahanbada kalakpa, ani subada mihauba, ahum subada launamba, mari subada asauba, manga subada napal, taruk subada apam nungshi. Khuda nipal haibadi wakhal nipal adu mukhangminasi ahanbada nolukpa, ani subada thajaba, ahum subada ingthaba, mari subadana pukchel tingba, mangadana nungshi haiba, taruktana wakhal wangba, aduga taret subadana khangba kanba, nipan subadana penthokpa haiba. Sanamahi Laining Chatpa singi maru oiba lamchat sajat kharadi, lamchat sajat khangba ahal singa loinaba, aduga ani subada sagaigi hauna lonchat thadoktaba. Ahum subadana ima ipabu minna uba laini khanna loinaba. Mari subada hanuraba hanurabi singbu ima ipa sakna loinabiba. Manga subadana icham icha khaina michang mi khaina bidaba. Taruktana amuk migi maral mathumbu kalak mi haudaba. Taretana aigi chingi wa amana mibo awaphamda khakta haloidabani. Nipan subada pukning chumba leithuk lekoi leitaba. Mapanda pukning warak chetpa amadi saugandaba. Tara subadana aigi iralbu mingonda tashiloidabani. Tara mathoidana migi maralbu ngakpi haiba. Tara nithoi subadana lairaba tola taraba singbu thamoi leirangum thotpa thauzanbiba. Tara humdoi subadana wa ani longdaba. Tara marida yugi mayaidagi aina heli khanna thakpidaba. Tara manga subadana marup mapangda launamdaba. Tara taruk subadana achawaram kadaba. Tara taretna yum amadi haksang molhandaba. Tara nipandana yum ingkholda tara kaithel kahanba. Aduga tara mapanda leirisina malom thamdaba. Kundana amuk thaksi khasi ngakpa. Kun mathoida yumlon kaironnaba singbu ima amattagi machani khanna loinabiba. Kun nithoida leirisina mi hingchaba yai tamba singda nongsagumna kanba. Kulhumdoi subada nupa thokna thabak tauba aroiba tanba. Kunmari subada amuk leirisina thauna lingje leina mingcha tanba. Kunmangadana nupi oibi singbu ima sakna loinabiba. Kun taruktana wakhal sengba miting chumba. Kun tareta amuk leirisina nupa oiba singna nupi masak khangna lawba. Kun nipandana nupi oibina mapuroibabu laigumna thauganba. Kun mapanda leirisina nupi oibi singna wahai wata thot nauna ngangba. Kun thada leirisina nupi oibina mapuroiba nattaba atopa nupada chenglong maka phongdaba. Kun mathoida leirisina nupa leiba nupida miting karan tabidaba. Kun nithoida leirisina numit khudingi chathokpada Laining Thau Sanamahibu khurumjaraga chatpa. Kun humdoida hauna champut chaba luna fadi setpa. Kun marida amuk yengsi yahip chakcha chumba. Kun mangadana amambada ikaiba. Kun taruktana yaibi thawai mangabu masak khangna ngaksenbiba. Kun taretana yumbalon chumba. Kun nipandana Fiji chena kibagum laibu kaudaba. Kun mapandana misak naiba midagi yelhongai wari khangnaba hotnaba asina chingba kaya asini. Adudi mayam aikhoi hojik Sanamahi Laining Chatpa singi hauna lonchat chana pathap kaya ama khangminakhre. Maitai ifurup Sanamahi Laining Chatpa aikhoi gi oinadi
ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯏꯅꯥꯠꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫